Халӑх астӑвӑмӗ Ҫӗнтерӗве упрар. Ҫакӑн пек ятпа паянхи истори архивӗ акци пуҫарать. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ҫынсен докуменчӗсене упраса хӑварма май парӗ. Паян паттӑрсен докуменчӗсемпе ҫырӑвӗсем килти архивсенче упранаҫҫӗ. Архив вара вӗсене ҫитес ӑрусем валли упраса хӑварас тӗллевлӗ. Унсӑр пуҫне сирӗн ҫывӑх ҫыннӑн паттӑрлӑхӗ пирки ыттисем те пӗлме пултарӗҫ. Ырӑ пуҫару ҫулталӑк вӗҫӗчченех пырӗ. Шупашкарти Гладков урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ архивра паттӑрсен ҫырӑвӗсемпе кун кӗнекисене, ветерансен асилӗвӗсене, сӑнӳкерчӗкӗсене, тав хучӗсене, награда панине ҫирӗплетекен хучӗсене йышӑнаҫҫӗ.